Oh, yeah. Oya. Kasporo kwanza. Yes sir. Agasporo kwanza kanakuwa vizuri kabisa. Inyuma y'imyaka 6 iheze ukugaruka kwa Estanish hamwe na Kidumu Kibido ko bagufise insiguro iyahe. Oya, inyuma y'imyaka 6 indwi batari kumwe ariko bagarutse gukora indirimbo nshasha. Yes. Oya, nimba ari ubwa mbere uhuye nanje reka ndakubwire yuko this is the channel, ni channel ya Sules Ndimu official. Jewe unyite Ndimu, nta kindi tuyaga atari ugusesangura, atari entertainment, atari amakuru yo hirya no hino y'abaririmbyi batandukanye. Ndakusabe rero wewe ugire subscribe kugira the first one ube umuntu wa mbere wironkera amateka yo kumenya ibikora vugwangwa muri entertainment. Let's go rero twagiye. Hari ikintu kimwe yes wewe utazi, narinzi ko utabizi, ukuza kwa Estanish no kugaruka avec Kidumu Kibido inyuma y'imyaka 7 ishize. Bano bantu babiri badahurira muri song imwe iyari yo yose, bisigura yuko byo bifise insiguro iyahe. Hari abantu benshi bataramenya byo bifise insiguro iyahe. Je rero nka Ndimu naje n'ubusesanguzi bw'iyo song ya Estanish hamwe na Kidumu Kibido. Indirimbo ikiri nshasha bien sûr que oui, ariko inyuma ya 7 ans, miaka 7 hawa hawajakutana ndani ya song, lakini sasa leo wamerudi kukutana katika one song. Zinakuwa song mbili. Reka renda kubwire izo song yifashe gute, ikwaje, mambo yanakwendaje, inakuaje. Yes, oye faster. Ndakwibutse kwanza d'abord uravyibuka neza yuko Estanish yarasanzwe ari muri record label ya Bukivu label. Acharaza na song yiwe ari kumwe na Kidumu Kibido. This song Umbamwo ni song yaje it is very good song, yamushize neza Estanish. Ariko ikintu womenya, izi song zibiri bahuriye Estanish hamwe na Kidumu mu ndirimbo, izi song zibiri zafise ubutandukanye gatoya. Duhere kuri title. Yes, kuri titre kwanza. Ya mbere uravyibuka yuko yitwa Umbamwo. Umbamwo song nziza, the hit song, yari song bien. Ni song mu myaka 7 ishize gushika no munsi, ni song ifise abarerezi plus de 1 million. Ni kuvuga yuko ni song yakunzwe kwa Estanish, ni song kandi yamushize heza Estanish. Ariko nimba wibuka neza kuri title ino song irafise un peu la différence kuri title. Reka ndakubwiye ico umenya kwanza, umenye yuko yanditswe ko Estanish X Kidumu Kibido Umbamwo. Sawa? Byasiguriki. Je kubyiwanje nka analyze yiwanje nokora, ico umenya coco nuko ico gihe Estanish yari muri Bukivu label. Wow, yari muri Bukivu label. Okay. Bisigura yuko peut-être c'était Bukivu label yahaye inguvu Kidumu kugira bakorane iyo song. Ico gihe song yari hit, yari kwa Kidumu Kibido. Imyaka iragenda, Estanish arakora indirimbo nyinshi ari muri Bukivu label, papa kaciye ama hit song, ariko pi akazimika. Amezimika, abantu benshi bamubona Estanish ariko arakora ama live, arakora aravyara, aribaruka, aragera uwundi mwana wa kabiri. Sasa Hafla Binivupu bakoze iyindi song ya kabiri. Isong ya kabiri. Yes, isong ya kabiri, la différence kuri title ni na Umbamwo yoyo ni song Kidumu featuring Estanish. Kidumu featuring Estanish. Bisigura yuko ni Estanish yagiye mu gisagara cha Nairobi bayikoreraho amasanamu barakora. Ariko ico womenya coco, pour le moment muri kino gihe Estanish ntakiri muri Bukivu label. No. Oya. Alishatoka kule. Ubu rero afise umugwi wiwe witwa umugwi wiwe uhurikiyemo abigeme, umugwi witwa Mbugwedengwe House. Niwe Estanish arongoye uwo mugwi. Sawa? Sasa kule kulikuwa Estanish X Kidumu Kibido. Hapa pamekuja Estanish Kidumu Kibido featuring Estanish. Uenda Kidumu
yabonye yuko harakwiye encore yuko afata Estanish ukuboko amugarukana muri game neza, kuko après avuye muri Bukivu label za ndirimbo zose Estanish yakoze ari muri Bukivu label zote zilipotea. Sasa afise another account, yindi account ya YouTube ikiri nshasha, ifise indirimbo nkeya, indirimbo zitari hits kandi indirimbo zitameze fresh. Ariko icyo ikindi no kongerako, uno munsi twavuga yuko Estanish siwa muririmvyikazi twari dusanzwe twuzi nka ari professional muri game. Why? Kubera ikintu vuga iko kuko indirimbo ziwe zose aherutse gukora zose nta nimwe iri kiragira streaming kuri platforms zisanzwe zigurisha umuziki. Boomplayer, Amazon Music, kubera iki account yiwe ntiri verificate nka account y'umuririmvyi professional artist. Sasa jewe nicaye ndiyumvira ino ndirimbo bakoze ya bakoze Kidumu na Estanish, nivyo kugushuhira ni indirimbo shasha, kugushuhira ni indirimbo shasha, ariko this song izoshikahe? Swali sasa mimi najiuliza izoshikahe. Kubyiwanje rero ino song irashobora kutozoronka power nini, kubera iki ifise ibice byinshi byo kutoronka power nyinshi kuba hit cyane mu ma playlist, kuko Kidumu Kibido afise account professional, ariko Estanish na account professional afise. Bien sûr que oui, kumuzamura encore ni kintu ciza muri game, ariko uno musi kubona Kidumu ashinye kumuzana Estanish bisigura yuko peut-être kuna nguvu fulani anamuweka eko. Nimba rero wewe utararaba ino song, ndagusabe uje kuyiraba this song, kugushuhira urabe iyi song ya Kidumu featuring Estanish. Oui, Estanish pour le moment ameze neza, aravyibushe, yuko bien, ni mnene, yuko vizuri, amependeza Kidumu. Wale bandi basanzwe bakunda abastomi bavyibushe bako kidogo mata imepita. Ariko ugire support rero, ugende urabe nawe muri commentaire uze kumbwira wayibonye gute kugushuhira indirimbo inyuma y'imyaka ndwi badahura muri song, bakaba baje guhura kandi muri song. Aha rero tuvuga Estanish ari muri umugwi Mugwedengwe House, yaravuye muri Bukivu label. Oya, unyandikire muri commentaire ati wewe wibaza yuko ino song yifashe gute. Ndakwibutse neza yuko ari nimba ari ubwa mbere, c'est la première fois uhura nanje, je nitwa Ndimu. Ino channel yitwa Sulesi Ndimu, ni channel iza kuguha ubusesanguzi, iza kuguha amakuru, iza kuguha ivyishimo, iza kuguha umwidagaduro ku baririmbyi ba Buja Flavor, indirimbo z'abaririmbyi ba Buja Flavor. Ugire like, ugire subscribe, ugire share, ugire comment. Yes, bigende neza. Oya, murabizi gukora ibiganiro uko bigoye, mugire rero mushigikire, sawa? Okay, asante, let's go. Oya Buja Flavor 20.